Республикӑри фельдшерпа акушер пункчӗсенчен пӗринче телемедицина консультацийӗсем ирттерме пуҫланӑ. Ҫыхӑну еплерех йӗркеленнӗ? Интернет урлӑ тивӗҫлӗ канаш илме пулать-и? Тата чи малтанах ҫакнашкал пулӑшу кама кирлӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Красноармейски районӗнчи Именкассинче фельдшерпа акушер пункчӗ ҫулла хута кайнӑ. Уҫнӑ-уҫман пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртнӗ унта. Ун чухнех телемедицина сеансӗсем ирттерес шухӑш ҫуралнӑ. Участокри тухтӑр чирлӗ ҫын хӑйне мӗнле туйнине тӗплӗн ӑнлантарать. Ҫыхӑнӑва тухнӑ Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницин кардиологӗ ӑна тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн кирлӗ сӗнӳ парать. Ҫапла пӗрре ҫыхӑннӑ чух темиҫе пациента пулӑшаҫҫӗ. Кунта килнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Спасибо, лайӑх обследовать турӗҫ. Аха, а то хулана каймаллаччӗ. Кунта лайӑх пулчӗ мана. Анализсем вырӑнтах йышӑнаҫҫӗ халь. Пирӗн медпункт заведующийӗ Надежда Витальевна анализсене те вырӑнтах илет. Врачсене чӗнсе илсе эпир уже ҫакӑнтах скайппа, Шупашкар врачӗсемпе хамӑр болезньсем пирки каласа кӑтартса леченисем вырӑнтах илетпӗр, анализсене те ҫакӑнтанах паратпӑр. Питӗ савӑнатпӑр, конечно, ҫакӑн пек пирӗн ялти ҫынсемшӗн ҫакӑн пек уҫса парса пире ниҫта каймасӑр вырӑнти обслуживани пулнишӗн. Телемедицина сеансӗсене кунта юпа уйӑхӗнчен пуҫласа кулленех ирттереҫҫӗ. Камӑн чӗрепе аптрать, малтанах эпир вӗсене анализ тӑватпӑр, УЗИ сердца, ЭКГ. Анализсем хатӗр пулсассӑн лечение илме кардиологпа ҫыхӑнатпӑр. Кардиолог пире лечение назначить тӑвать. Халь пирӗн кун пек телемедицинӑсем, сеанссем 5 хутчен пулчӗ. Халӑхсем кӑмӑллӑ. Пӗр уйӑхра ку ялта пурӑнакан 11 ҫын кардиологсемпе канашланӑ. Малашне интернет урлӑ калаҫӑва ытти специалиста та явӑҫтарӗҫ. Ҫак меслетпе уйрӑмах йывӑр ыйтусене консилиумсем ирттерсе татса парӗҫ. Малашне телемедицинӑна республикӑри мӗнпур фельдшерпа акушер пунктне, пӗтӗмӗшле практика врачӗсен уйрӑмӗсене ҫитересшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Екатерина Янгалакова.